bisan diin kilalado. Kay an mga Basaynon damo, an aayon kay respetado, palit damo nahanga kay mga buotan hira hin duro. An bungto han Basay hin kaprogresibo ngan malimpyo. Kay ngatanan an mga mulupyo, mga disiplinado. Mag-upay nga atraksyon imo mahikikit-an kon ikaw kumadto, mga sikat ini salit damo iton mga paragdayo. An Sohoton Natural Bridge diri gud ini naluluma. An kanuhon nga karadtuan hinin mga turista. Upod na an Balantak Falls, tuhay liwat didto an pagkarigo. Banda ha ilawod ini an Rawis Cave nga mag-upay an view. 51 nga barangay an nasasakupan. Iba-iba nga klase hin kabuhi an ginkukuhaan. Ini an pag-uma ug pangisda ngan may higluak nga kalubian. Mga pan-export nga banig nga tikang dinhi gud an natikang. Matin-aw nga tubig nga inumon ha Looc nagtitikang. Barangay Hinamot ngan Buenavista, ini an panaaran. Kadi liwat kita ha Barangay Basya, may saob nga panlarahan. Poblasyon han Basay kahimyang ngan may-ada antik nga simbahan. Akon igindadasig an maghamis nga kabaybayonan. Kada bag-o nga tuig ini an sikat nga karadtuan. Baybay han Catadman, San Antonio, Tingibalud, Basiao, San Fernando, baybay han Bagobag, kadamo Castellanit man nga ngarigo. Aadi an tulo nga barangay, sidsid hiton bukid it Danglay, kamandayi han Tambayan, tinawgan an